Y vos preparate que te voy a hacer la del enterrador con la osamenta provisoria. Si me preguntás, y teniendo en cuenta que soy un potencial financista de la TRU, me parece que el elemento este es bastante interesante, ¿no? Le da una ironía telúrica muy interesante a todo el asunto, ¿no le parece? Sí, yo estaba pensando lo mismo, el telúrica, el asunto. Telúrica, claro. Mire, una nación obsesionada con la vaca, un cráneo seco de vaca que recuerda entre tantos festejos centenarios que el capital es fugaz, que la carneada es eterna, pero que la carne es finita. ¿Quinita? ¿Ah? ¿Qué? Sí, Fiangosto. Quinita. Eso. Un jale baboso, ¿ah? Un tipejo que duda y llora y habla y que lo único que recibe de la vaquita es el hueso pelado. ¡Qué belleza poética! Es puro folclore, amigo. Y todo por azar. Es el verdadero símbolo de la patria sublevada. ¿Ah? Podría vengarse, pero no. Prefiere la queja. Ustedes, mendigos, sucios, harapientos, pobretones sin destino, no se dan cuenta. Ustedes son la verdadera poesía de la patria sublevada. Siéntese. Me alegro que le guste, ¿no? Sí. ¿Cuánto pone? ¿Qué? Usted, ya que está, ¿cuánto pone? Como financista, digo. ¿Quién? Usted, pero si dijo que iba a promover esto, ¿cuánto ¿Yo? está dispuesto? Sí, ¿cuánto está dispuesto a pagar? No sé, primero me tiene que convencer. Parecía convencido. Sé, no es parecer, mijito. Eso es Hamlet. Y en lugar de meterte, ¿sabes qué? Encale el diente a la letra. Que acá estoy para ver y decidir, nada más. Espere un momento, veamos y leamos la escena y va a haber una estancia entera puede poner a nombre de esta compañía. Buenas y santas. ¡Qué sorpresa más grata! ¿Ha venido nomás? ¿Y? Rapidísimo como vuelo de paloma. Reservé, ¿no? Sí, por acá nomás, pase. Ajá. Allá voy. Palomita blanca, ¿qué pasa volando junto a la casita donde está mi amor? ¡Ey, palomo! Aguarden unos instantes que vemos los detalles del monólogo y enseguida se lo exhibimos a usted en las condiciones que requiere. Vamos a darle el gusto, niño. Vamos a agregar a churra al asado de mate inglés. Aguarde acá. ¡Entra, cabecetero! En cualquier pieza, infeliz. Y más te vale que te des el bajo. No nos podemos dar cariño a la cabeza. Minuchito querido, ¿cómo estás? Compadre, ¿sigue en Tandil o en San Miguel? Hace mucho que no se lo deja ver por acá. Antes solía venir más seguido. Hombre ingrato. ¿Por qué no me pasaba a la habitación que te tengo un ajenjo recién traído de París? Vení, mijo, que al final sos el único que todavía me hace trabajar. Vení, mijo. ¿A vos te parece que a esta edad todavía? Dejá eso del teatro. ¿Ahora tiene que ser? ¿Estás decidida ya? Sí, pero soy ocupada en esta hora. Es el momento. Están todos ocupados con esto del teatro. Y no se van a dar cuenta hasta mañana que dice, tengo un lugarcito en un baticajo carbonero que nos lleva a Montevideo en un periquete. Ahí vamos a poder, ¿qué dice? ¿Y, che? ¿Ya te hiciste la lavativa ahí donde te dije? Enseguida, señor. Espere que arreglo acá asuntito con la madama. Bueno, dale. Ya que ya estoy preparado. En 5 minutos libero a este cliente y estoy para hablar. Está bien, yo confirmo pasaje. Se va a las 10 de la mañana. Anda haciendo valija. Dame beso. ¿Usaste ya? No se están predisponiendo. Esta boca es limpia. Limpia. ¿Tenés eso que me dijiste? ¿Los 50 pesos? ¿Cómo 50? No eran 500. Esos 5 de 100. Esos 500. Bueno, se lo Bueno, dije. che, de ahí, mirá que torresco lo descuenzo. Tengo que entrar. Está bien. Acordate, se va a las 10 de la mañana. Dame 100, así voy haciendo negocio, ¿sabes? Bueno, ahora sí.
carnicero, la tira al hoyo como si fuera costilla pelada, botín de perro. No pudo ser esta la carabela altiva. ¡Cara! La calavera altiva de un eminente Aberdeen Angus, o en una de esas, la carabela de una... ¡Cara! Calavera, calavera. La calavera de una tobianita criolla, o la carabela... ¡Oh! ¡Cara! ¡Calavera! La calavera de un hablando argentino. ¿Cómo pudo sufrir que el sucio Matarife la turda de un palazo en la mollera? Quizá haya sido una gran pastadora en la llanura inconmensurable de nuestras tierras, ahí donde el cuero se torna escarcha y la escarcha se torna cuero, donde el indigno indio nos roba los bienes más preciados, la eringa, el pingo y el honor de los bovinos que engordan a una fuerza de... Y Esta vez. te trabas. Son muchos cambios prepo, ¿eh? Tanta calavera me da lija y me pierdo. Sorry. ¡Cara! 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 ¡Ah! Me hiciste confundir. Es horrible. Yo no puedo actuar con eso. Pero, Liboria, no confías en mí. Yo te puedo hacer quedar mal. Liboria, vos sabés qué, vos tenés que entender. Objeto imaginario, ¿ah? Un hambre criollo de la orilla carnicera, esto. Sí, pero con este. ¿Eh? ¿Esto es poco para vos? Decir, ¿esto es poco para vos? Calmate, calmate y repetite acá en silencio. Tomate algo, nosotros tenemos que armar algo allá adentro. Liboria, usted es mi inspiración, pero tienes que entender. Es lo que hay. Poco diente es forzado. Además, con este vuelco matadero que le estamos dando. Pensar que este cráneo tenía jugosa lengua y otrora mugía en medio del verdor del campo. Cómo al final la manosea el carnicero, la tira al hoyo como si fuera costilla pelada, botín de perro. ¿No pudo ser esta la calavera altiva de una eminente Aberdeen Angus? ¿O en una de esas de una pequeña y dulce Holando argentina, o mejor todavía, de una tobianita criolla? ¿Cómo pudo sufrir que el sucio Matarife la turda de un palazo en la mollera? No entiendo. ¿Cómo así? Este culero tan flojito de cincha le matan al tate en la jeta y él agarrando calavera. Si fuera yo le rompo la... ¡Tómate la gira! ¿Está buena vos? Estoy tuberculosa. No digas eso. ¿Qué sabés? Tengo el pulmón picado, el derecho. Yo me río de tu Shakespeare, chiquito, que andan buscando tragedias y acá estoy yo. Mi destino está a la sombra como mis tías allá en el pueblo que les tapiaron las ventanas a los vecinos cuando empezaron a toser. Estoy ciega de haberlo visto todo. Una huérfana de la vida. Yo soy la tragedia mendiga. Siempre como cosquito que busca dueño, arrastrada por los rincones. Perdida. Y ahora me voy a morir. Eso no es verdad. Vos no fuiste al doctor. ¿Te ve y no te atiende? Guardé puntos y los llevó Sandrita a la asistencia pública. Y ahí está la cosa. Vacilo en todas las direcciones. Me muero. Me muero. Tendría que ir a Córdoba por el aire puro, pero no me puedo mover. Y tengo miedo. Desde que estoy acá que espero un hombre que me quiera. Que no se avergüence de lo que soy. Siempre pensé en un marinero, alguien que no sepa hablar castellano para que no pueda entender lo que la gente nos dice. ¿Se imaginan? Yo paseando por la calle con esto. Y él me lleva del brazo y sonríe porque la gente nos mira. Y sonríe y nos mira bien. No me quiero morir. Quiero. Arreglate. Yo te voy a llevar a pasear. ¿Qué decís? Yo te quiero. Yo soy tu marinero. ¿Estás loco vos? No, arreglate. ¡Están locos! ¿Cómo van a salir así ustedes a la calle? ¡Hay toque de queda, che! Afuera está el minicaje embarado con estos festejos. Si salen ustedes así, nos van a venir a poner en orden. ¿Qué quieren? ¿Que nos rompan el alma acaso limpios si salen así ustedes? Estás atentando vos, pibe. Eso no se hace. No se hace. ¿Qué te mete vos? ¿Quién te dio en este entierro? Acá al finadito lo enterramos nosotros.
Ponete linda, que vamos a dar una vueltita, así, agarradito de la mano, mientras llega la gente de gala. Sí, se va a arreglar. Se va a lavar todo para eso. Che, vos, ¿te estuviste repitiendo? Voy a salir. ¿Lo qué? La voy a sacar a la larga, a dar una vueltita. Cotorra, ¿qué te agarró ahora, ¿Qué te pasa? Te doy el papel de Hamlet y me salí con esto. Vení acá. Vení, acá para acá. Quería sacar la pasión, pobrecita, se muere como la Ofelia. Si acaso además de sucio y asqueroso es idiota, ¿qué quiere? ¿Que venga la policía? No, esto es un alboroto. A mí me alborota todo. No pude hacer nada. Acá no voy a pagar nada. No voy a pagar ni la limosna. No pude hacer nada. Me ha quedado cuadro trenzado. ¿Qué saqué? ¿Qué todo, secretario? ¿Mejor el ensayo, Pagati, ¿de qué no? ¿Usted usó? ¿Qué? Yo no voy a pagar nada. Ya te he dicho que no pago ni limosna. Y que el autor uno no pude hacer nada. ¿Por qué anda psiqueando con la señorita? Se merece por lo menos vueltita, viene haciendo yo un país que no veía aquí tan linda. Cotorra, ¿qué te agarró ahora? Te agarró miedo. Eso es lo que pasa con vos. Le tenés miedo a esto. Le tenés miedo, ¿y sabés por qué? Porque le tenés miedo al éxito. Eso es lo que pasa con vos. Cotorra. Uno lo quiere sacar de pobre. ¿Y cómo lo responde? El alma negra como carne de paloma. Eso es lo que sos vos. Lo único que querés, ir a andar por ahí. No te importa el arte, el teatro. Lo único que querés es armar amasijos para que nos concluyan la compañía teatral. Cotorra, el alma negra como carne de paloma. Hijo de una puta y un chancho. Esta boca tiene orgullo, ganó más que. Y el papel de Hamlet te doy. El papel que todo artista quiere. ¿Para qué? ¿Para que lo arruine sacando a pasear a este mamarracho? Nada más barato que la señorita, El romanticismo alemán, ¿te das cuenta? Se está metiendo el romanticismo alemán ya. Calla, te volví a repetir, ¿te querés? Un paso más y los amasijo a los dos. Porque acá vos me debes muchas noches todavía, como para querer jugarte con este burro. Me dicen galgo, el burro es un renguito. ¡Porquería! ¡Ladronzo! Liboria, baja el arma, por favor, porque si no, ¿sabes qué? Cállate, pelotudo, que esto es negocio. A mí no me pasa nadie, ¿me escuchás? Vos me saliste bastante cara y tenés que trabajar mucho si querés irte de acá. ¿Y vos? ¿Te querés llevar la materia prima? ¿La querés toda para vos? Acá la cosa es distinta. No aprendiste a compartir. Ahora vas a barrer delante de todos para que te vean. Como una mujer vas a barrer. Así vas a pagar vos. Vos, dale la peluca. Las manos arriba. Agarra el escobo y barré. Muerto antes de trabajar. No se me desgracia, que voy a me tiene que hacer la Gertrudis. Barré, mierda. Vas a barrer, porque después acá, delante de todos, vas a pasar la lengua por el piso. Y si encuentro una pelucita, te amasijo de un tiro. Después que pases la lengua por el piso, va a estar concluida tu deuda. Y no vas a volver a entrar acá. Nunca más, ¿me escuchaste? Esta escena no entra en su hambre, ¿ah? Digo, en lugar de eso, de la espadita al final, que siempre se nota que no matan a nadie. Por favor. Yo amo el Ingela Buenazo. Un niño así. Es persona y quería el amor conmigo. Una familia para progresar como allá en Varsovia. Comprar campos en Uruguay, soñamos juntos. Usted no tiene derecho a hacerlo. ¡Tonta vos! Te venden en Uruguay y te sacan los pocos pesos que tenés. No, de nuestro ser amor del bien hecho. Yo... ¡Barré, mierda! No te asustes, chiquita, te juro que si le pones unos empeños no te va a doler. Es cuestión de que... ¿Eh? Pero, ¿y usted qué está haciendo acá? No es lo que parece. ¿Ah, no? ¿Y qué parece? Vine a convencerlos a estos de que tienen que salir a pedir al Colón. Se han revelado estos. Quieren armar una comparsa shakespeariana y pasearse representando Hamlet en medio de los festejos centenarios. Es un asunto de trabajo, una cuestión política. Hacen falta
pobres en Buenos Aires. Tatita, es una emergencia nacional. Ah, pero miren que me había salido idiota el mozo. ¿Será posible? Mire, de chiquito cosechando siempre para educarlo y formarlo. Pero, Mire, Tatita, no me diga eso, yo me esfuerzo. pero mire, dos criados le puse que lo cuiden. Sano, cuando esfuerzo. Y mire lo que me sale. Después que la universidad, después que mandar a Europa, 1000 novillos se gastó en Europa para formarse. Se los pidió a la madre. Y mire lo que me trae de vuelta. El señor quiere hacer ese asunto de la política. El señor no quiere domar potros como los hombres. No quiere ganar ganado a los campos de la Sierra de la Ventana. No quiere comer liebre al sereno ni pasar frío. Tatita, no diga eso. Pero mire lo que me había salido. Si por lo menos hubiera tenido un hijo como este, lo hubiera podido enseñar en alguna estancia por ahí, o pegarle un tiro en la cabeza sin nada. Pero no, mire lo que me salió. Un hijo sin sangre. Agua en las venas tiene. La familia, eso es lo que tiene. Cállate, no te metas vos, repetite en silencio. Bueno, queridos amigos, todos, acá no ha pasado nada. Aníbal, toca algo alegre, que acá no ha pasado nada. Polaca, serví para todos. Este es un sitio de alegría y ligereza. Y una mierda. Pero ¿por qué le vas a decir la voz? Usted se calla, mequetrefe. Y usted es un bruto. No entiende, no ve. Está acostumbrado al cepo y al orgullo, a la idiotez del trabajo de día a día. Y cree que eso vale. Usted no entiende la política. ¿Cuántos novillos tiene? ¿Cuántos novillos tiene? ¿100.000? ¿200.000? ¿No entiende que en la política lo que para usted son personas, para mí son novillos? ¿No puede entender eso, Tatita? Tatita, míreme a los ojos. Míreme a los ojos. ¿Sabe cuántas cabezas de ganado tiene hoy el presidente de la Nación Argentina? 15 millones. Y entre ellas la de usted. Ah, ahora entiende. El problema no es trabajar o no. El problema es qué clase de vacas queremos criar. Y la de ustedes se enferman. Tienen aftosa. Se les rompen las cornamentas. Esto es usted. Algo viejo, que ya no existe. Pero no va a entender eso nunca porque es bruto. ¡Bruto! ¿Sabe quién tiene más leguas de campo? El que más votos tiene, el que más gente lo sigue. Y sí, hay que invertir, claro, pero son chirolas. Si con 1000 cabezas de ganado yo puedo comprar 100.000 hombres, ¿no ve que ahí está el negocio, Tatita? ¿No lo ve? ¡Teatro! ¿Qué tenemos que hacer con eso? ¡Suéltelo! Niña, te traigo tu suerte. Ay, ay, niña, de ojos de fuego. Casona tu ventana, es solo tu farol es negro. Araqueño, una divina, perdón, reina tu beso, para que yo te adivine, perdón, reina tu beso. Lo que me faltaba ahora, que se me arme la zarzuela acá. Ay, mujer, que no se diga que le he faltado regalándole el arma con esta tonadilla. Usted no regala nada, gitana. Eso lo saben bien las niñas, que tienen prohibido gastar su peso más en la superchería. Vamos, Pero- todos a su cuarto, vamos. Va a ser llorada Luna señal con tanta injusticia que me hace. Si yo no le he faltado a usted, ni la mitad de la vida que le he tirado fuerza a andar espantándole los diablos, joder. Cállese la boca y mándese a mudar, que la última vez me sacó hasta el forro del arroz por decirme un par de pavaditas. Que los dientes le perdonen la lengua.
que yo le cantó el futuro, ni que Dios se lo rubricara con sangre. No pegaste una, gitana. Yo recuerdo, a fuerza de 10 soles, que le dije a usted que volvería ya a la vocación, o miente esta boca mía. Y Que no me ha contado un pajarillo, que aquí se anda haciendo el teatro. ¿Cómo no era secreto esto? ¿Qué se me diga? Es una visionaria esta mujer. Ay, buen mozo. Y que no lo digáis 2 veces. Que te estampo un beso bendito en la frente, de tanta verdad que llevas guardada en la mollera. fuera, dije, chorra. Chorra. Sí, chorra. Que acá no esquilma más a nadie, ¿me oyó? Ay, mujer, mira, que te estás buscando una enemiga llena de maldiciones, ¿eh? Y que no respondo, que no te metáis conmigo, ¿eh? Que tengo la mira fuerte y los puños calientes como olla podrida. ¿Puños a mí? ¿Qué? ¿Querés negociar? Yo te voy a ganar a vos. Venir a discutirme la autoridad en mi rancho. Extranjera, volvete a tu país. Antes me devuelve eso es mío, que todo esto era colonia de la madre patria y ahora la tuya, coñaza. ¡100 años de libertad, bruja! ¡Festeja el pueblo! ¡Entérate! Que me vaya a sacar muerta para la hembra. Sañudo, Liboria, esta mujer es dura como una calabaza, déjela ser. Así se va pronto que me ahoga de tanto grito. Sí, madrecita, deja que nos diga el futuro, que aunque sea, estemos acá esperando las penas saliendo, déjalo. Yo quiero saber mi suerte de amor que venir a mis venas. ¡Qué suerte, otarias! Si ustedes no tienen suerte, ¿por qué mejor no guardan el vento para darse un gusto recto, un arroz con leche, una media luna? ¿Pa' qué anda revolviendo el porvenir y pagando pa' eso si va a venir igual? Pero Liboria, si nunca hubo problema. Sabía poder antes. ¡Ya no! Los gallegos vienen acá a quitarse el hambre y encima nos amedrentan con falsas tragedias. ¡No, paciencia, paciencia, paciencia! Este país es un crisol de racismo. Mujer, ahora caigo. Usted me guarda espina todavía, porque yo le he adelantado que el amor la haría más pobre. Usted tiene miedo a perder el infierno ganando el cielo. Secreto de confesión, Bataclana, que anda ventilando mi pena. Disculpe, Liboria, disculpe, usted sabe que yo soy calladita, que no gusta andar hablando, pero me gustaría gastar mi poca plata en lo que yo quiero. Me voy a ver si llueve. ¡Quieto! Y con peluca. Me vuelvo a ver si no llueve. Por eso, madrecita, por eso, mire, no le pido mucho, solamente le pido un tiempo nada más. Quiero ver la tormenta a tiempo, ¿sabe? Para no morirme bajo la cama de un borracho diestro perdido que me quiere matar como este, que me quiso atravesar el cuerpo hasta bañarme en sangre, madrecita. Bueno, che, no es para tanto, ¿eh? No, por favor, solamente un tipito nada más. Con la chica solamente queremos saber el porvenir, nada más. Yo quiero saberlo, aunque arrase el temporal, aunque la parca me salió acá, en la palma de mi mano. Yo quiero saber lo que sea para saber por qué estoy llorando, nada más. Mirá, Sandrita, que favor con favor se paga. No, ¿eh? madrecita, que yo no le estoy pidiendo un favor, le estoy pidiendo un regalito así de la nada. ¿Quién paga entonces? Papá, paga papá, papá paga, papito papá, paga papito papá. Le gusta pagar como a mí me gusta bailar. Hombre, campo él. Y también cree en vaticinios. Tatita, no me mire así. Después de todo va a ser una bicoca. Oiga, gitana, siga nomás que la cuenta corre por el viejo. Bueno, que sea rápido, que hoy abundan los clientes de bien y el horno no es tapa. Bollo. Que será más rápido que flecha del amor. Y en prueba de mi amistad, pues que a ti, Liboria, te digo la profecía de gusto, no te cuesta un céntimo, guapa. No,
No, ahora no. Dale, dale, madrecita, si usted también tiene ganas, dale. No, te digo. Ay, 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 mujeres no saben desear. Después, empiecen ustedes. Bueno, a ver, venga, venga, niña de plata, pásame tu manita. Venga, venga, déjamela comer, chiquilla, a ver. Ay, chiquilla, mira. Hay tierra que al sol se moja y hermoliza se antoja. Siempre aunque encima le llueva, que el calor agua le lleva aunque tormenta la coja. Tu mañana es parecido. Y viene sin novedad. Morirá como él nació, sin fe, sin pena y sin nada. ¿Cómo que moriré? ¿Qué está saliendo todo igual? Que tú lo has dicho. No, pero como que siempre la misma pena hacer una misma, ¿sí? A ver si... Que no va a haber algo para que yo pueda llorar así con ganas, para llorar. ¡Que tú lo has dicho! ¡Ya! Una pena de ser una A ver, ya, que tú lo... El óvulo y la que sigue, venga. ¿Que siga yo? ¿Importa? No, pasa. Si te salís de la vaina.